Na nasya ĩndĩ, nũndũ we no mũndũ, nakwa nĩ o mũndũ, kana nĩmwĩte studio. Na ti ũũ ndavikie, ti ũyũ, ndienda tũmanye ĩ, ena kyaũ, atũvangĩe kyaũ. Twĩamba mũthokya studio, ĩmwe tũno twĩkaa, karibu sana, Kataani Boys Band. Mwĩamba mũmũthokye, mwĩmũthokye na mĩtũkĩ, mwĩmũthokye na mĩtũkĩ. Ndambĩte mũnenga mwana atũkethie ĩ, mwĩambe kũmũthokya, mwĩambe ũmũkaribisha, mwĩambe ũmũkaribisha. Mũndũ ũkwĩtwa Mariam, Mariam, waĩe vawe. Joyce Mulai, nakona Mama Keshi Cosmas, Unicasta Mwash, na Kiteni Kibaoni. Ũtinde mũna? Ĩw'ara? Nesa vyũ. Kwa masyĩtwa? Kataani Boys Band. Ĩĩ. Ĩsyĩtwa official? Ĩsyĩtwa official nĩtawa Dan Mumo Katani. Dan Mumo Katani. Ĩla Katani yoka yatw'ĩka Kataani Boys Band. Kataani Boys Band. Yeah. Ũsyaĩtwe ngalĩko syĩkũ? Vandũ vetawa Kitui. Mĩgwani. Mĩgwani? Kitui Mĩgwani, nĩ va Mwingĩ? Kwa sikũ. Mwingĩ ngalĩko ĩsu ĩthaa katĩkatĩ. Kwa wathĩa mũndũ kwenyu kuma iwa, nĩwavika Kanyonyo waenda ata? Navika Kanyonyo. Nosa ngalĩ sya nini? Sya Kĩthioko. Nesĩla Kĩthioko. Kwa wĩsĩla ngutania vau. Kanya. Vandũ vetawa Kĩkiĩnĩ. Yu Kĩkiĩnĩ yu ivo kwitũ Ilands. Kĩkiĩnĩ nĩvo mũsyĩ village. Lakini soko nenda vu kwa sikũ. Mũtũi waku etawa ata? O kwa sikũ. Na kwa sikũ, kwa sikũ vetiwe kwa sikũ kĩ? Ve na mũndũ wĩtawa vu ĩsyĩtwa ya mũthemba. Sikũ, na sikũ ti Mwĩkũyũ? Ve mũndũ wĩtawa Sikũ lakini vetwa kwa sikũ. Na ũ Sikũ nĩ Mwĩkũyũ, kĩveti fulani Mwĩkũyũ, tiw'o? Nĩwe kasoli ka kwa sikũ, kwa sikũ, kwa sikũ, kwa sikũ, na kakũlanja kine kambũlile. Wele kwĩnũka ende, wĩnũka. Ekai. Na isie yu ngona yu ngwĩsa kunguma mũsyĩ, ngona yu tondũ, na uyo twasye naumisye no wathi. Yu naiye mamu angũlya na ameiye, ngĩsa ũkinya vaa mũsyĩ ndaumĩtye mbandi. Kĩla ngaumya mbandi no ngalandi vaa, oyu nĩna myaka twasye ĩana thanthatũ, ka mũonza. Wĩna myaka 6 ndenũka? Mpaka ĩla ngarekodi wathi wakwa, tondũ narekodi wathi, kĩokonĩ ndikoma vaa Ilovi no mpaka ikome Ũkamba. Ngakoma vaa Ilovi wĩtha vena mathĩna. Wĩna myaka 6 ndavika kwenyu? 6. Ano kũna simũ mũsyĩ? Nĩtũneenaa mpaka mamu no ũkaa kũũ ũmbona. Akakuona akasyoka? Okay. Kwa ndavye twambie o kidogo, ndavye maybe, wenyewe woku mũsyĩ kwa sikũ? Wenyewe mũsyĩ kwa sikũ kana? Neewe vau. Wathi sukulu? Nasoma sana. Wakasoma primary school ĩva? Ya Kĩkiĩnĩ Primary School. Kĩkiĩnĩ Primary School. Wamina class 8? Napikie 7 ya nakola nooka Ilovi. Kwa hiyo waumie mũsyĩ wĩ class 7? 2016. 2016. Ayu ĩvinda yĩu nyoja kunywa kola sukulu maybe. Ayo na ũmathĩna wĩsĩ asyai makwa meaĩ na uwezo. Yu weza yakwa akili yakwa itaavingũkaga kidogo. Nasũvanĩa ethĩa vaa vena mathĩna sana. O kĩla ndatĩka na high school no ngũtũmwa fees, ũkwĩtha yu vena mathĩna mosoma. Kwĩtha ona kĩla ndatĩka ndikwĩkala kĩlasinĩ. Nakita kwĩa kĩsomo inakola, akuma nakola, nyie nooka vaa Ilovi noosa wathi anatũlĩsa w'o vu nyũmba yu. Anavanga ikwĩthukĩĩsya mbathi sya Kĩkamba, neethukĩĩsya myaka ĩsu 7. Tũmina, tũkwĩka, mwaka ũsu ũnathelie, ikyo yu neewie o kĩndũ kyoka kĩambĩa, now'o nakũlw'a ngoonĩ kana no itonya ũtunga wathi, najaribu natunga. Nyaĩw'a vu no najaribĩte mbathi sya, tondũ nakũmbia ũkũlw'a wende kinya ta ĩva. No. Nasya nenda, ndipe ona kĩndũ neewie o kĩangũlya ngoonĩ kwakwa. Navanga nenda kwina tau, ta Bernard Mbatha Kativui, tondũ iwe mbathi syake na ivatasyo mũno, aiso nĩthukĩĩasya mũno. Wĩvata na mbathi sya Kativui na sya? Mbathi sya Kativui sana. Tondũ ona icio ndungĩte mbathi syakwa syo mbingĩ. Kwoou wĩvata Kativui vyũ? 100%. Ona ve wathi mwinĩte kwanza ngũmwĩa Kativui ndadie ona etha ivatonyeka. Kĩtombosa ingũnae kwa mbandi. Tondũ ona inĩ mũtungĩte mbathi, ona wathi ũkwĩthukĩa inĩ mweleetye ngamwĩa Kativui nĩtawa ona na ona Kataani Boys Band, mathĩna makwa ngamwelesya ndina uwezo fulani. Nĩenda ũmbosya kana ikũnae mbandi kwa. Lakini wesa etha nũndũ ndivika ku kwake na record ĩsu yakwa ndivika. Nĩnakĩta ũtũlĩsa, ti ona ona ingũtũmatũma ku Facebook, none ũla ũkwĩswa ũmbĩta vandũ su, ũmwe ũla ũkwĩw'a kĩo kyakwa, ambĩtany'e. Na isi ngathi. Ikalea. Okay, wathi kwaku nĩ kyaũ? Nĩkyo kĩla kĩtumaa wenda wathi mbee? Ngona wathi. Yu wavikie vandũ, nona wathi kũu ndivataw'o. Nosa nawĩta Miss Wathi anawandĩka ngoonĩ kwakwa, ũsu iwe wakwa 100%. Miss Wathi nĩ kwajana? Tiwe yu Miss Wathi, yu wathi wa Kĩkamba w'onthe. Kwakwa wĩtawa Miss Wathi. Tondũ kwakwa nyũmba vĩvingũa letio ũngĩ, wathi 100%. Kuma kĩoko mpaka wĩona, ngũkoma letio aliwe nũtiwa inĩte ngoma. 24/7 kwa, ona ngũtembea lelũnĩ, earphone yĩthaa lazima ĩthe kũtũ. Kwĩthukĩĩsya wathi waku? Ĩĩ, etha nũkatembea kaletio ka. Wathi wakwa enyewe. Wĩtina ilo inethukĩasya sya ana muziki, tondũ inethaa yu vu inona high school inakĩtosoma music ya Kĩkamba. Inoka mũthenya ũmwe inamũeka nale kwina wathi wakwa mitaani none. Nĩyo kĩla kyatumie wenda wathi nginya ũlike wathi. Nĩyo kĩla kĩtumaa wenda kwina yani. Nĩyo kĩla kĩũsukumaa wende nĩwenda kwina. Ve mũndũ wĩnaa kwenyu maybe? Ekai, lakini iwendaa ũtata, lakini kĩkw'ũ kya mwosa yo tene. Ũsu no ũyu. Nĩ ũmau wakwa. Ĩla wakwie, tondũ ona mbathi mbingĩ ninĩte, nĩmwinĩte mbathi mpaka ngũmwĩa ũmau. Ona mashariti maingĩ make yu vena syĩndũ nonaa, yu nũkwanalika nyũmba kwakwa, ĩthaa lasima ndeile. Kalũvũ nũmbe vau nzĩ ngwĩkala. Kau? Kalũvũ kethaa lasima kethe vu nyũmba. Etha keivo no nĩle ũkoma nyũmba ĩsu. Nĩkĩ? Ĩthaa lasima. Nũkwona vala nĩkalaa. Tondũ wetha ona mpaka inĩ, mpaka ona nĩtungĩte kwathi ngũkũlya, mbona Ngai, mbona ingwonethw'a nĩtw'ĩke mũndũ mũĩkĩ? Mpaka syĩndũ syowe kwakwa syĩ vu nyũmba nĩthaa nĩũvangĩte o nesa. Lakini nĩw'aa ngũemwa. Nĩkĩ kwani nĩnyo kĩla kĩkũkĩa ata? Kwa ũkuvĩ, ngwona yu eka, ngwona wĩsĩ saa ingĩ inona syo twasye andũ yu monthĩnia. Twasye etha mũndũ nũkũmbendea naĩ, ũkwĩtha inamwona. Angũmwina wathi wake already. Wĩmwona ata yu? Kwa twelesye nesa mũndũ ĩ kataanĩ twelewe. Wĩmwona ata? Nĩkwayo ngũtunga wathi, ve na ũvya nĩthaa w'o vau nyũmba. Mwaũ? Ũvya. Ũvya. Wĩsĩ itungaa masaa maingĩ, wĩsĩ ndiendaa mũndũ wekale nakwa. Nendaa nĩthe nĩweka ona ngwina. Ona vala nĩnĩaa yu. Namba rwana. Family nĩnayo anamĩa tondũ kwathi kũu ngona nĩkw'o kwĩsa kũete thĩna mpaka nĩse kumya thayũ wakwa nũndũ waw'o. Nĩa madam kwoku, amba ũthi mũsyĩ. Yĩla ũkew'a nalekya volume 1 yakwa, wĩ ready kũsyoka nyũmba, lakini ndaleketye wathi ndũkakinye nyũmba kwakwa. Na enũka mũsyĩ kwenyu? Anamũtavya na athi. Na e mũsyĩ? Eka ende kwitũ anambia, ũikw'o. Nginya etele wĩka atĩ ũrekodi wathi? Mpaka nĩ rekodi bandi yakwa. We, kĩmwakyonie vendi? Katani. Andũ aingĩ nĩw'aa maelesya makaweta kĩla kĩtumaa maina. Ũyaisya ve kĩndũ kĩkũkĩaa, yu kwenda ũtũelesye kĩkũkĩaa ata, nũndũ nĩw'aa kwĩ Ũkona yu madam ũsu kana wamini nũ kweli. Madam ũsu wakwa. Ũsu tũnĩnethaa nake. Ngwa twemanwa, nĩmanaendie kwa mũndũ mũe. Yĩla ũnaendie kwa mũndũ mũe, mũthenya ũsu ndiũlawa mpaka nageie methoi kwakwa nyũmba. Nakũlya Ngai, mbona nasumbuka kwa maisha yangu ni nini? Kidogo kidogo na ngũtunga o kwathi, ndio neewie newa Kataani Boys Band, manya ve na kĩo akĩ kwaku. Nakũlya kĩo kya mũthemba ta wĩva? Newa Kamani, manya kana ve na kĩndũ kĩte sawa. Sani isu no kĩndũ ngwĩw'a ũkĩũndavya ndiũma ndiene. Ya nĩw'a Kamani ve na kĩndũ kĩu, ve na kĩo kwaku. Yo no sio ũla ila syĩndũ syakwa. Ngwona ũla syĩndũ syakwa nĩsyĩũnganga ũu, ũu, ũu. Nosa nĩkala nasyo vu nzĩanyie na nosa nakũna ũkũ maũndũ kwakwa, ũla ũndũ kalũvũ kakwa nĩtonesa kũmwe. Ũla ũndũ vena masharti, ũla ũndũ nĩkaa o kĩla mũthenya we. Neka ũu. Masharti mekũ, no twelesye vaini wĩkaa ata kĩla mũthenya? Ũkethĩa matesĩ kĩu nĩ kyaũ? Kwa yu kĩla mũthenya kwakwa. Ilasima na iwe nĩ yu nauma tondũ ndithũkũmaa vai vu Isilii. Nauma tondũ syoka kĩndũ saa 5. Nalika nyũmba, ndambĩte Saa 5 sya wĩoo? Saa 5 sya wĩoo, eh. Ndambĩte kwĩkala, nekala nzĩu. Ilasima nambe kwosa kala kalũvũ nambe kũmba vau nzĩ ngwinĩa. Tondũ daily inumasya wathi kwakwa. Nyelekasya latest. Daily? Daily, ona vene pinda inakũna mbathi ta 10 mũthenya ũmwe. Ũthi na mbathi syana? Ngũtunga. Ũkwona natunga imbathi yu, nũkwona yu mbathi isu ngũtunga syonthe. Ngĩtaa kwĩtha ngũsoma kuhusu mbathi syonthe. Nũkwona ndikwĩthukĩĩsya kwathi kũu ndinatungĩte ona. Ngwĩw'a mbathi isu vena message natũmĩte vandũ. Ngwosa ĩla message ngũka ngwandĩka vaa ĩvukunĩ. Ndyĩsa kwandĩka kwathi kwakwa ũte na message. Wathi yu, isu syonthe itwasi, ti wathi ũmwe ngwendaa kumya, naliwa nũkũtungĩa mbathi ta 10. Kana mbathi 10 nũke nĩsyĩthukĩĩsye syonthe. Nĩthukĩĩsye katĩ wa mbathi syonthe, ũla shambiki matonya kwenda iwĩva. Wĩthukĩĩsya, ona saa ingĩ ngũtwaya mpaka aũme o ũku mĩtaanĩ. Ngũkũlya o mĩnati yakwa, ĩ, aũme, ĩ, ngoma ĩsu mwĩw'a ĩ sawa. Ona amwe mamo mombĩa, no ũthi studio ũkaumya kinya. Ũmea mbesa syĩva? Kwoou wĩ na mbathi syana ata so far? Kwa ũkuvĩ, indungĩte mbingĩ. Lakini isu ndyĩsa kumya kũu mĩtaanĩ. Isu syakwa, isu sya vu nyũmba syo nzomethasya. Yu kwĩtha neethukĩĩsye etirio, yu nĩmanye etirio, yu ya message natũmĩte vandũ. Ngumya wathi nesa yu. Kokuvĩ isi ndikĩtaa kwĩthongwe nje yona sio. Kwanza nĩ ta maana meana kana nĩ 10 syana kana nĩ 20 syana kana syana. Wa yu iyo. Iyo, kwĩge stima vala nĩkalaa. Iyo record iyo wathi wakwa. Wathi wakwa wa mwisho nĩlekisie yo. Awĩke wathi wa 780. Atiĩsĩ sũva ndũkone ta ngũkenga. Simũ isu inavutie kĩla kĩndũ. Ve wathi kwethaa mũndũ ũngĩ kwĩvu. Kule ndani na mbathi syakwa nĩ weka. Wathi weyo ũlalekilwe yo saa 4 na ndatĩka 12. 780. Isu nzomaa syo mbola mbola vau. Wĩna mbathi 780. Kwa nyũmba yu. Syĩvu, vena flash yo, inyie ndembeaa syĩndũ syonthe sya wathi. Ii flash, na isikuĩte mbathi syakwa. Ii ya 32 aina mbathi syakwa. Kũkuĩse tha ndiĩ so sumbuka ĩ twasye. Ano syĩsĩ syonthe? Ve wathi vu ndesĩ. Ine sinoona mpaka vu nyũmba. Mbathi ya 780. Yeah. Nĩsyo na kĩmango sya kĩkongelany'a syonthe iano. Isu no ũtungi wakwa mbola nĩ thao nendee na ũtunga. Tondũ ndikwenda numye wathi mĩtaanĩ, wathi mũlee. Nenda naumya wathi, mwĩngũli kamani wauma va. Nĩmwĩe na kĩtotũmwa kyaũ, nĩmũnenge ngoma mbenge ew'o. Tondũ ona ve wathi nĩtungĩte kwanza ngwĩa, lakini no feelings syakwa ngwĩa Kativũi, Kativũi mwa. Inetelie wathi waku mpaka new'a nanoa. Nakũlya mashambiki kũũ mĩtaanĩ, membĩa menda wathi wa ndawa. Nakũlya mpaka iki ũtenda ũtũne. Yĩla inewie nanoa, namũa ĩndũ, eke nĩjaribu nine ta Kativũi none kaũmea no metĩkĩle wathi. Ĩndĩ kĩ mwakyonie vake, na imbathi syonthe endaweza kunya ũrwara, endaweza kuthi studio wine syonthe mwa. Ekai. Ona nĩkwa ũngesa ũkwata yu mũndũ wambĩa ĩ kwa roho safi neyumya. Nyie ndikwenda mbesa ya mũndũ enenge cash. Nenda embĩe. Ina kyaũ, studio ĩvo. Ũka kyaũ, ũkaumye mbathi syaku. Mbesa ndikwenda ũkwataa moko makwa. Nenda iye nĩwe studio tie. Thi ũkawĩvange kyaũ, na andũ maku mũkũne mbathi syaku. We! If you thought you've heard and seen it all, kĩ mwakĩw'a. Ena mbathi 780, yu tũnena 780 songs, na syonthe ti recorded. A number one kũketwa Miss Wathi wĩw'a kwathi kwakwa kwa mbee. Waino vaini Miss Wathi mawĩw'a kidogo, kũla kũmasamithyo kidogo. Uwa Miss Wathi? Usigetirio, no nĩ kĩtogi na ma. O vainyo kidogo, ndũkamaine syonthe maikose ino kidogo, vitito kidogo. Ise, lakini akandika ine kwa Miss Wathi. Ũkainosu. Na ntwasye. Okay, yu bandi yaku yu umina ata, wĩyava ata? O, ngũka yu pala mũthia ngũmina. No nũkengasya, kataa nĩ mboisi mbandi kweli, nĩnavika mina timwaĩ. Kataa nĩ mboisi mbandi kweli, nĩnavika mina timwaĩ. Na mũtavĩtye kana nye ngoka nĩ kana nye numye mbandi. Ngakũlasya ndonya kwĩkania ata, lakini nye. Lakini kĩlĩ ũu, kĩlĩ ũu ĩla ngwĩsa studio. Ngilĩtye. Ngũmumĩsya wathi. Oo. We! Tavya mwana ũsu. Wathi wambĩaa mũsyĩ. Amba ũthi mũsyĩ akathaĩwe. Then ayathũkĩwa akamanthane na mwalĩ. Maimũ. Kanĩsome ĩngĩ nesa. Ayathũkĩa akamantha na mwalĩ, so aeke ũlĩsa mũtĩ kuma ũlũ. Maũndũ me vinya na ngai isu syĩsũvĩawa mũsyĩ. Syĩsũvĩawa mũsyĩ, ti town. Lũma mũsolo ekwĩu. Nũsĩ lũma mũsolo. Nũkwona vu vothaiwa. Inaiwe, nĩwĩsĩ Ngai nĩmũvoyaa sana ngũmwĩsũva. Inaiwe walekya wathi waku ũmũnthĩ, anasyokeleelwa, aininĩte wathi kũu kwĩvo. Nasyokeleelwa neo kamani walekya wathi waku. No ĩthukĩĩsye ndũkandavye kai wavĩtũkania. Walekya wathi ũmũnthĩ. Kyokonĩ kyake ũketha mũsyĩ. Mbũi ĩtemwe mwĩte nzakame nzĩ. Ngũsũyane na aini aa na muziki aa manene tondũ kwĩsa kwina wathi makesa kwĩsilya kũmanzana naku kaa no wĩsa ũtũmĩwa kĩndũ kaa ũmathitũ yu. Nzakame ĩsu nenda naumya wathi kyokonĩ nĩ mũsyĩ ĩng'elwe kana twĩte nzakame ĩsu kana maũndũ asu monthe moke sawa. Inge wayo ũthaiwa. Nalekya wathi ũmũnthĩ kyokonĩ ndikoma Ilovi. Ũkauma studio wendete kwenyu? Ngauma studio. Wĩna myaka ĩna ũtainũka mũsyĩ? Wasya myaka 6, 7 vandũ. Kuma 2016. Kani kesabu yo. Kuma 2016 nginya ũmũnthĩ mwana ndaenũka nũndũ wa wathi. Mwana eni tafadhali no twĩnũkya mwana wa mũsyĩ. Ii. Ii. Myaka 7. Katani waema. Kwenda kwĩkwa ĩvukunĩ ya Guinness Book of Records. Aya, kana ndomanya nĩ myaka yana? Ĩĩ, nĩ myaka 6. Myaka 6 ũtavika kwenyu na mwaka wa mwezi wa 6 nũwathela yu. What do you say about this guy? Before twende Kevin Laban. Julius Kiundi, kĩkyo mũthĩ ndiachĩw'a. We! Mariam, Mariam. Ngai amũtethye. Ali Juma Biado kĩmwana kĩĩ kĩenda kĩsiw'e. Nũndũ ngesu nayo. Ndĩ ngũĩ. Mũngũti. We. We. Paul Morris Musyoka Watchman. Wĩthekake. Wĩ Hilda Danu Danu Kaseka. Kakatw'ĩka mũndũ mwe. Ai, wona mambia kwathania ũndũ we. Winnie Rix, Winnie, Winnie. Sinokwĩa. Tondũ etha mĩio nĩ nayo yonthe vau nyũmba ĩ. We! Katani nde. Kwa mũndũ wa redio isu mekũla redio isu nĩ yake. Matavya monye wa redio isu. Kai. Kai lazima itembea ko tondũ mbathi syakwa nendaa yu. Nũkwona yu nekala twasye ndatĩka ta 30 ndethukĩsye wathi wakwa. Akilinĩ kwakwa nĩw'aa nũĩtye kĩndũ. Kana twekala twasye, naĩle kwĩw'a wathi onetha kwa mwanamuziki ũngĩ, tondũ aini ma Ũkamba kwanza nĩ vata mo sana. Mbathi syoo isu inethukĩasya mũno 100%. Tondũ yu ũkona kwĩthukĩĩsya mbathi isu syoo, ũla neew'a yu ĩtirio yu yake kya ngoma iyakũnwa nesa. Ngũkyosa, ngũkĩete vaa kwakwa kando, ngwambĩa ũkĩtungĩa wathi wakwa kando, ngũtungatunga ũu, nĩw'e kana no nĩse kwina ta mwana ũsu, tondũ iw'a ina kĩndũ kĩseo. Eka Tivo ũngĩ mbathi syake wĩthukĩĩsya mũno no? Vena wathi ũũ wa mwana wa. Ongela wasya. Play by TF card. Ongela wasya. All right. Yu mbathi isu ũrekodia ata vau? Wona namba ũrekodi ya ũmwe part 1. Wona naumya part 1. Naumya part 1, ngũka yu ngwĩthukĩsya part 1, ngwĩw'a ũndũ part 1 naina. But ngũka yu, ngũka ũkaleti ũkwaka kwa ve ũndũ nĩsoivasya. Ngumya part 2. Ango ngũsirekodi sikuma ona simũinĩ yakwa. Silikana ĩngĩ syonthe. Silikana ĩngĩ ũsyoka sawa. Tena ipe yu kau kaona, I think ona ndikatalĩte vandũ vena yu kũla ũseo, yu kũla i best. Ũla ivangĩte yu fresh. We! Wenda mashabiki mekala naku ata? Nye yu te, ndoonie yu kwanza inatũmĩte message yu. Inatũmĩte, ola ũkwĩw'a we angu iso ngai koro safi. Angu nĩyo simwembie studio ti isu inakwĩthĩa mpaka andũ mokũkũnĩa mĩio. Ũkorekodi wathi waku. Nye nĩ ready numye ngoma. Mashabiki yu inavoetwa ũtethyo kuma. Na imana ũkũnĩa simũ? Ve amwe manangũnĩa, amwe mongũna monguma, lakini mo wanguma ye ngwasya no sawa, ndio, nyie wandũmĩa message ũngumĩte, ndiso reply. Ndi reply ya isu. Ngĩtokwasya thank you. We mũndũ nakũuma? Angwasya thank you. Aikwĩa ata yu? Ngwasya thank you. Andũ vaa maitũ ma online, mayambia, maikĩla mataũna. Tondũ message isu inatũmĩte, mpaka ona inendete ũthũkumwe nzakame kana numie mbandi, lakini kĩndũ kĩngĩ neew'a kĩambĩa waumwe nzakame. Kũnywa nzakame? Enyewe. No. Nendete brotherhood kana numwe nzakame. Kana numwe nzakame nĩthoosye kana nĩkwate mbesa sya ũyũ record wathi. Lakini neew'a kĩndũ kĩambĩa kamani ndũkatate kĩndũ ta kyu. Watata. Wewe ndo karemba kame yaku nĩ kana unye wathi? Kana numie ngoma ya Kĩkamba. Kwani ũthũkũmaa, we ũthũkũmaa ndũ record, ndũkwata kĩndũ. Mbu mbesa kuma mbesa itonya record mbandi. Nĩkĩ? Ona mũ inameletie asu ithũkũmaa mo. Tondũ manambĩte iwe, tondũ inamete natũma ũtethyo kwa ma TV, kĩla ngwona yu malea, malea kĩla kuma Facebook malea pyũ. Inavangĩte ngekĩwa harambee kana numie, nĩkĩwa harambee, onetha ilelũnĩ vandũ numie mbandi yakwa. No ũtonya kũũngama aka make sure mwana no unya wathi. Ti lasima ũkaunya mbathi isu syonthe. Ona amba record ũkamwe akamba kwĩyĩw'a. No kamwe kana onetha ngaumia onetha no wathi o kũtano. Nĩw'a ngoo yakwa nanĩwa. Anĩkala maisha, nĩw'a yu maisha makwa moka sawa. Tondũ ndaumĩtye wathi ku. Vai kĩndũ kĩsa kũendeea nesa vani. Haya, Studio syĩkw'o. Ketha mwana ũsu nĩwaũngusa. Ketha mwana ũsu nĩwakwendeethya na kĩla waweta. Ĩkala nona kĩnengo. Makula kule ndombĩkĩe namba yake vau TV-nĩ. Ndatĩka 10 tũtambĩte ũmina. Ndatĩka 15 tũtambĩte ũmina. Ũla ũtonya ũmũtethya akairekodi. Nakwĩa saa ingĩ no wĩnthe wĩnĩw'e, no wĩnthe wĩ ũtethyo kwa mũndũ ayambĩĩa kwina. Ti lazima mũndũ akaina, akainya video tũkesomania kumbe. Sometimes you can be part of someone's journey. Na nĩngĩ, no tũmũsupport, wĩ na ũtonyi wa mũsupport. Imagine silingi o syaku 100, kĩla mũndũ akamũtũmĩa 100. Ti wakwata o kĩndũ ĩ. Syavika 5000 ĩ. Ndiũkũnĩwa Mike Mũteja ĩ, kana ũsisye ĩla ngwĩ vakuvĩ ĩ. Mwana wa mboreko, ndonde nĩ wathi ũmwe ambe kwĩyĩw'a. Ũndũ ena mbathi 780. Ũkw'o no mbingĩ we. Ambe ũkũna ũmwe yĩw'e ati ũthĩ, ĩsu nĩ kataani Boss Band ati akathaĩwe. Na yĩvanga oke. Kana nĩ. Wathi wakwa nalekia ũmũnthĩ. Kĩokonĩ. Ũnamba kwĩnũka at least wĩnũke mũka. Nalekia ũmũnthĩ na kĩveti kĩokonĩ. Kĩsyoke at least. Nĩsyo nĩthi nĩthe Ũkamba. Tũmine maũndũ asu. Alafu ngũsyoka yu Lovi nũke yu nende akumya ngoma yu. Manenge namba yaku. 07 68 267 267 053. 053. Na ndonenge simũ matũma nĩ masome ala meũtũma. Nyie ngwenda kwamba ũtũma wa mbee. 0768. Telo ũu ũnengelelye namba nesa onakwa namba ũkũtũmĩa wa mbee. Let's support this guy. Makula wendo mbĩkĩe namba yake vau. O ndatĩka o nini. Tũnenge mwana o kĩndũ enda aine. Ndakese kwĩyũwaĩa vaa wathinĩ na twaĩ na ĩvuso ya ũmũtethya. At least enũke na myaka 6 ũtenũka nũndũ wa wathi. 0768 267. Mwĩkakũne simũ ĩsu nĩ ya Mpesa, 0768 267 267 053. 053. 0768 syakwa tisu ndiekĩe. Nĩ kwangwa polisi. Ĩsimũ yendete ũvoa. Aya, yendete ũvoa? Lakini vena chanja no ĩkĩo. Ndio maana tũkwĩka we. Aya, namba nĩ 0768 267 267 053. 053. Yeah. Yete sito ya ata? Yeuka Ndemo Matu. Ndemo Matu, ĩĩ. Ĩĩ, nyita inatũma. Nenge simũ nĩ masome. Nĩwakwatya na vau, na mweka kũna simũ tafadhali. Na mbesi mwakũna yĩkĩtothela mwaki. Nũndũ yu, iwona yu amambĩĩa ũkũna. Yu mekũna nĩkĩ? Why are you calling? Andũ angĩ namo ĩ. Tũmĩkĩsye na silingi 100 100. Aiya record wathi ona nthani ũmwe kana ilĩ, itatũ kana itano. Kana o 10 kana o syonthe. Na ũketha wona vinya. Ũkamũa. Yu andũ mambĩĩa ũkũna simũ na imakũna yavoa. Makulovo. Yu vaa tũvekara. Pena kachanja kiona mwana ũcio. Na ndombumĩsya o laini. Ũneo laini. Josefa, no mbumĩsya o laini kana nĩnde nĩkĩe vaa simũnĩ kwakwa. Ka laini. Wĩna kathiti kau kakwĩka ata? Kaũtonya. Makulovo manthĩe kĩndũ vaa tũkaethĩe twamina mĩtũkĩ. At least, let's support this guy. Nĩngo laini. Kwaja nĩ, wĩna pin? Nĩwe wĩva? Nĩwe? Nĩwe ũsu. Aya, kani ũpotie vaa. Kani masomo. Ndwĩ na pin. Namba nĩ kuma tũngĩle namba. Mĩkie vaa kwakwa ĩ. Let's support this guy. By the way, silingi syaku 100 mũndũ ũtonya mumĩsya wathi mũima, kongamana na wathi mũima. By the way, you never know. 0768267053. Wa, ĩsyĩtwa yetu Ndemwa. Ndemwa Matu. Ene kwa kaino kau nengelelye kukevo. Ndemwa Matu. Awe mwana wake ũkĩne we baba, nendo wendo, nendo ũtonyesye ngitaa vau twĩw'e naw'o ĩ. Mesya maina ĩmwe ku nyũmba mevithĩte. Ũyũ wa ũngũnĩ angĩ ya ila ila. Zila kuya tina. Sometimes, ikangũtavye. Ndũmanya, you never know. Na kanunye isu yakwa syonthe. Nambe kwona kana aũme aya mekwĩkĩkya kĩndũ. Hey, you never know. This might be the next big thing in Ukambani. You never know. Mwana ũtonya kwĩsa kwina, na ndũkavũthye mashabiki, mwesa kwona waina. Ndisovũthya shabiki. Nye nĩ vata kĩla mũndũ w'onthe. Good. No. Ve ngoonĩ yakwa nakĩtie kwĩa Ngai, Ngai, ona etha nũnenge wathi, nenda wĩnenge roho ya kwenda kĩla mũndũ w'onthe. Ethe maskini kana ethe ndena mbesa kana ethe kyaũ. Andũ monthe kwakwa nĩmosaa kĩndũ ta mũndũ ũmwe, tondũ monthe i mashabiki. Tiw'o? Ĩkaa ũu. Laini ũũ wĩna pin? Ĩkai. Ndwĩna pin, kũu wĩlika live, direct. Haya, thank you so much. Ala maendee na mũtũmĩa kĩndũ. Ambĩĩe ũtũma yu ndĩsĩ kana ĩsũlika vaa kana simũ ĩtu. Ala me matũmie nĩ silikile kũla kũngĩ. Enda kuona, na mũkatoa kũna simu, mwakũna simu, mimi nanyonga simu. Enda wĩse ĩndĩ at least twamũsapoti. Pius Mũtuke kwa kũna simu. Namba ĩsu nũmĩenie TV-nĩ, twĩkĩte vu tũsapoti mũnao. Tũsapoti mwana, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Ĩsyĩtwa yetu Ndemwa Matu. Andũ mainie kamwe na mwana ũyũ kamwe, nenda nĩ kandawa, nenda nĩ kaũ. Ala ĩw'aa kaiw'ĩka nesa. Mamba ũkũsama kanyw'a. Sino ũsio makaũsama kanyw'a. Ona ĩlĩ kwĩtha ngũka manzithia. Haya, thank you so much. Ama endero tuma aina za tuma isilingi 100 na andũ matũmĩte. I just love this. Thank you so much, guys. Wow. Festus Kimondio. Ambobo sio baina ambo soma masyĩtwa maa matũmĩte nũtũkũna ngoma ũyu. Thank you so much, guys. Ĩndĩ kai andũ ano mũtu, ĩndĩ kai andũ amũsoveto. Ĩndĩ wenda no atũma mbesa syaku vaa Ngai atoa kũathima. Ona ũtũmĩte silingi 5, asante sana. Ama tũmĩte 200, thank you so much, Oscar. Victor Njeru, asante sana. Felix Wambua, asante sana. 50 bob yako, 20 bob yako itasaidia pakubwa sana. Mwana akakwata 10,000 ũmũnthĩ, nĩjua ndaleo kũna wathi. Na nĩjua ndaleo kũna wathi, eleo kũna ĩkĩ. Na nĩ ũkũna. Na nĩjua ĩndĩ, okie Mũtongoi TV Mbenga Nation kũla kuma Akamba ala mevata wathi. Eleo kũna wathi nĩkĩ, nĩ ũkũna wathi, onende ũkũna nusu. Onende ũkũna na ileo kethania. No kũna na ileo kuovethia nũndũ wa mbesa. Thank you so much, guys. Aki mimi nawapenda. Asanteni sana kwa kushika mkono huyu jamaa huyu. Ngafurahia sana. Ngapendezwa sana. Silikĩte ũlokethwa ndisomethya. Lakini nene toto vala yavika yu, actually twangĩe 7,000, Ngai no ende. John Kilonzo, thank you so much. John Ngui, asante kabisa. Alex Nzangala, thank you so much. Duncan Kua, asante sana. Yu ala mekwananga na ame ũkũna isimu nĩ mũmbũloku ũyu. Ĩndĩ mbandi ĩla yũkĩte neno Kambani, you never know. Hey. Nyinakwata 10,000 nĩ meanu, aenda akakũne wathi ũnĩ. Ĩndĩ nake Ngai nĩ mũseo, mbesa ilikĩte. Peter Matata, Aaron Kamula, Miriam, nyina nile kusoma ndo mazito malikĩte maingĩ. Cephas Waita, tu support huyu jamaa. Imagine myaka 7 ũtenũka. Hey. Myaka 7 ũtenũka. Alũngya kĩveti tũkanaine. Mwange, asante sana. Robert Mutuku, asante sana. Alphonse Muli, thank you so much. Ĩtwavika 5,000, 8,000, sorry. Ĩtwavika 9,000, Lois Mulu, asante sana. Mutuku Kithuka, asante sana. Ĩndĩ yani nĩmũitũmĩte. Ĩnona 8,000, waĩ, konona 8,000 sya semba. Kwa mũndũ wa Alibas, Dominic Joseph ĩnakuona. Kilonzo Mbuja lĩ wako na simu. Tũma mbesa. Aĩ, twĩ 9,000 yu. Twĩ 9,000 yu mũna. Matũma nĩ ready nye numia wathi, one mbesa ndikwenda ũmĩtũmĩa part ĩngĩ. Ĩsu yonthe nendethi wathinĩ. Stephen Ndeto, Augustus Mutuku, Peter Mweu angĩ metũma ona 200. Thank you so much, Peter Mweu. Kai. Ala. Alexander Wambua. Ĩndĩ mbona andũ aa nĩmwĩvata na wathi wa mbenga inyuĩ? Mbona mwĩvata na wathi wa mbenga? Saa 6 itavika tũtũmina show. Saa 6 sharp. Mwana onye nenda nĩmwĩte ĩngĩ vava oke atwetee wathi. Atwetee wathi tũsame. Ala matũma silingi 1 ta Joseph Mutua, thank you. Ũsu no vandũ. Ya, vu nĩ vandũ. Twĩso ivũthya. Twĩso ivũthya, nĩ moya, thank you. Kĩu atũma Ngai akũathime kabisa, kabisa. Ya. Mũndũ kwĩtwa Mwendwa Mwinzi, asante sana. Kaviviti kau, ĩana yĩu, mbau ĩsu. Aisyongeleka vaa mũna ũtuma vaa mũndũ ume na kĩndũ kĩ maana. Victor Lopez wako na simu, nasi atũma mbesa. Tũsupport mũna wende studio. Nĩtũvikie 10,000. By the way, twĩ 10,400. Hey. Pajela tikiti wa kũi studio wa kwĩnũka uma wathi. No wini wathi no nthano ile. Na ninyi nĩkũnĩa Mike Mũtaja nĩtũvangĩthye studio. Ndakamwĩvĩthye expensive. Hakũne wathi. Ala. Ena jamaa, actually twĩ 12,000 for your information. Nĩtũvikie 12,000. Nĩtũvikie 12,000. Ĩndĩ yo mũndũ eka nesa eka nona ake ata, eka kwathimwa ĩ Ngai. Daudi Mwakari. Mwakavi, sorry. Thank you so much. Tonile osoma zito kuno ilikite mbingi lakini na ningosoma. Winfred Mwatha. Julius Kakui. Yu nĩ story ya nyoko na simu tũma mbesa. Ala. Ĩndĩ kaĩ andũ amũsovete ĩndĩ. Thank you so much, Julius Muthami. Asanteni sana. Felix, thank you so much. Ĩko kuna simu Felix. Sila Musau nĩ mũvea piũ. Andũ aa maingĩvĩte. Ĩndĩ mbona Katanya andũ nĩmakwenda? Onesmus Mutavi. Nũndũ nakwa endo ndikwenda numye ngoma ya madharau. Nũkwona navoya Ngai ngũmwĩa nenda kumya mbandi ta Kativui. Tondũ akwasya mbandi ĩla wĩ vatayo ngwasya Bernard Mbatha. Anakĩto jaribu sana, nĩethukĩĩsya mbathi syake mũno kana numye mbathi ta syake. Tondũ mashambiki wĩsĩ matambũĩte sana sana Kativui. Kativui twasũva myaka yake ndũkona iyasembanga. Kwa kuvĩ no mpaka yu navoya Ngai ngũmwĩa Ngai twĩsũ oyu. Kwa mfano Kativui yatw'ĩka ndevoi. Ngoma ii wina nũ ũla wina. Ũkamba itũkĩta kwasya itwasya Kativui, itwasya material asu monthe. Ndwekee, onetha no ngũjaribu. Nini onetha no mbathi, onini jaribu, onetha no nĩkase wĩsĩ itha no nini otake. Mashambiki kana wĩtha no makwĩw'a kyaũ makwĩw'a mũyo. Akumie ngalĩko ĩsu nakwa ngumie ngalĩko ĩ. Ũkwĩtha no makwĩw'a sawa. Na mbesa ivu kĩonĩ nĩ ya mũnaaũ, twendee na kũũsangĩa. Vatonyeka o ndatĩka isu inaja ndatĩka 15, mbaje ndatĩka 8 tũmine. Kaya twesa ũtũma tũma kĩla ũtũma tũmine. Mwana ende studio arekodia na myaka 6, 7 ũtakinya mũsyĩ. Akalonja kĩveti nũndũ wa wathi wĩ mũsumbwa. I've never, nye ndiaiwa mũndũ ũvyana, ndiaiwa kĩndũ serious. Mpaka nawĩta Miss Wathi. Sha. Kwoo nĩ kũya kũndũ kwĩtawa kwa Sikũ, Kitui County, Mĩw'anĩ. Eh? John Mulwa, thank you so much. Ĩndĩ andũ nĩmatũmĩte mbesa yani. Nĩsĩ twĩ ngili siana ta iwe? Nĩsĩ twĩ ngili siana ta? Twĩle kidogo vya ngili 15. Ngili 15. Mbesa ianie sya wathi ona nthano nusu. Pati lazima wine yu. Ave na mwana ũmwe nakwata mbĩ ũsu wĩyumĩtye ũngũnĩa drums. Etawa ata? Etawa ĩsyĩtwa ata? Etawa ata? Weche. Weche aisya no kuna drum, Ngai akwathime Weche. Ũsu twĩ ngalĩnĩ, nũkĩte ambĩa ũsu nũkwĩyumĩa ngũnĩe nake. Mwana wambĩa no eyumie onake akũna kya original. Nake Mike, nake nĩngũmantha na ndomeo. Kana o mũndũ ũla ũkwenda ũkũnĩa solo. Kana onetha Kĩtema wa Nguswa no Ngai, tondũ iwe iwe nĩnavangĩte list ya ala ngwenda me ngũnĩe. Kĩtema wa Nguswa ĩ Ngai kũna solo. Kĩtema Tsunami, Kasiĩma. Kasiĩma. Mũmina. Kasiĩma, Kasiĩma mwenye na ũtavi na ũtũme vola wĩ. Ona mũmina asu monthe inenda. Dema Matu. Wathi wakwa. Oh, ĩ, nĩwĩrwa Dema Matu nĩ sawa kwanja nĩwetũmĩa kaĩ message mũndũ ũtũmĩte message yaku ya ũsisye namba yake nĩwatũma. Ĩndĩ andũ matũmĩte. Ona silingi isu 10 ũtũmĩte nĩ, I appreciate Felix Okoth. Hata huyo si Mkamba na anatuma. Hata wengine ni akina Ndegwa wanatuma. Twĩ 16,000 so far. 16,000. You just imagine you people. Tũvikye ngili mbau twĩnũke. Jamaa unye wathi. Jamaa unye wathi, wĩkĩte mũthele. Paul Kimeu. Mũtuko Tiles. Yu thĩna simu yaku nĩ avoa na endaa wĩkale na namba ithi makũnĩte. Ithi makũnĩte ilikĩte simũnĩ kwakwa yu. Kabe ũndũ ũtonya ĩkala namba ithi andũ a. Save namba ya mwana ũũ nĩwĩsa ũmũkũnĩa simũ mũnene. Ndasave ngũnĩe kana tondũ naumya wathi nĩ simu makwĩtha mosienda. Twĩ 16,000. Wĩ information twĩ 16,000. Na nĩtũsongete. Mbau ĩsu yaku yĩ matter sana. Let me tell you. Nakwĩa matukũ amwe, nye nzaliwa mũno ĩla mũndũ andũ meũneena naĩ kũu, ai, biado, biado, biado. Biado nĩ Eka ngũtavye. Tunamaliza saa 6, yes, 6 minutes to go. 6 minutes to go. Tutambĩte ũmina ndatĩka isu 5. Imba, imagine band ĩno ĩtawa Kataani Boys Band. Ũnĩ. Kana next week, imagine yunye wathi. Friday nĩvika vaa ngamũthokea wathi wake. Yes. Tũmũsapoti. Makulovu. Makulovu endaa na kambuni nene mũno ya kunya mavisa. Nake ũsapoti tu. Unya mavisa kwanza, we unya ũthio na mavisa ũyũ. Vai mũndũ wĩtawa Shiro ũkũnĩte, yu ndĩsĩ nĩ Shiro ũsu waku kwenyu wa kwa Shiro kana. Joshua Kituo. Hei, aũme aya nĩ mwĩazia. Dominic Mnyole ndogo kuna simu. Ndũtũme mbesa. Mungu ni mwema kila wakati. Au sio? What do you say, people? Na tũmanya toto. Jamaa watuma vaa ũnĩ alazie ĩ. Ĩla waendie Milka kũtũma mbesa kwa kuna simu. Azie ĩla waendie mũtongoi nĩwatethekie. Nũndũ wa mashambiki me vau. Ala mevataa wathi wa mbenga. Ala masũngaa mbandi syonthe, masũngaa wathi wa mbenga mũseo. Nona inajaribĩte kwingĩ, lakini Ngai angusya Mbiando anasya shukrani sana. Nanye ngathi ĩtunĩ. Ai, Mbiando, Ngai aũtethye maisha maku. Twĩna 17,000 yu. Ĩ, twĩna 17,000. Twĩna 17,000 va balance. Lai nũndũ ĩ kĩndũ, tiw'o? Wĩna mbesa. Na maneli peke yake. Na maneli. Ani matũmĩtwe fare. Ĩ, matũmĩtwe fare. Tondũ nĩ kama saa uma vea wa kũka, ũsyoka kĩoko. Ĩ. Yu mũnthĩ nũkunya. Wathi wa nũkunya mbandi. Ilikĩte na ndĩsĩ, imwe siendee na ũlika simũnĩ yaku, ĩthĩ na simũ yaku nĩ yavoa. Wenda wenda wĩkĩe simũ yaku mwaki. Wĩkĩe simũ yaku mwaki. Kilonzo Mbuja tũtũme mbesa tũka kuna simũ. Wĩkĩe simũ yaku mwaki. Ũpa ũsisye o nesa ona ũndũ matũmĩie mbesa. Twĩna 17,600 so far. 17,600. Na nĩ sure nũndũ simũ yũthola mwaki. Wĩnthe mwa mũtũmĩe ikavika ngili mbao. Ĩndĩ sile syũvika. Ningĩ siendee na ũvika ningĩ. Wĩnthe Simon Mwaise nĩwongela ĩ. Andũ matũmĩte mbesa ngasanĩw'e. Ya. Ĩndĩ mwana andũ anyu mwĩvata na aini menyu. Raphael Kimasio, thank you so much. Amũkũne simũ, kayũkũna simũ. Kayũkũna simũ. Imagine jamaa ena mbathi 780. Just imagine. Asu no material ma kwĩthukĩĩsya yu, kana isome wathi, nĩmanye wathi ũla kyaũ makwenda mĩtaanĩ, nĩmane. Na kuma nĩ wathi mũseo ndũkamavalũkye, bro. Paingwa mwini wa alika vambe atainĩte. Nĩwe wambe kũka studio ta. Ũkua yu, kana ũmanye nenda kumya wathi mũseo, ũkua inavangĩthĩtye solo yakwa ĩkakũnwa ikĩtema. Rhythm nĩkũnĩwe ina mũmina. Kasiema. Na aya rhythm ya wĩkũnwe nũsu, bass ĩkũnwe nũsu Kasiema yu. Mũmina iwe nendaa kũne rhythm. Asu imwe, yu mboya syakwa inavoete Ngai ngũmwĩa andũ asu imo ngwenda makarekodi wathi. Nenge mũmina na mũngĩ ndio makũnĩa simũ kwakya. Kĩtema, mũmina, wĩ namba syo? Kĩtema, ekai vai mũndũ wĩna namba yake. Ndio kũnenga syonthe. Na wĩmenie ngũrũmie kũla mai. Twĩna 18,000 yu. Hey. Twĩna 18,000. Christopher Muithi, Muthini, thank you so much. Na ndũkavanga kũtũma silingi mbao bibiti ithi ana sisovika ngili 10 ya kĩndũ. Hao ni watu wengi sana. Ala. Dominic, asante sana. Dominic Kilonzi. Mũndũ ũkwĩtwa Lilian Mulinge. Ũyũ kĩsikitie kwa nende siolika. Jackson Manthi King'ali. Thank you so much, guys, for supporting this guy. Ngashukuru sana. Ngafurahia sana. Twendete ngili mbao yu. Ngili mbao syo inyongere Josephat Malonza. Kaivile ngili mbao rumine syo mũndũ Elois. Ikile vaini vyũ. Isi mũndũ eketie kũanga. Tutambĩte kũminũkĩlĩlya. Apokea mashabiki, ama kumatũmĩte mbesa ũmera. Nũma ũtũmĩte mbesa mũno. Kwa mbona eno namo kidogo. Mashabiki kwa ũla watũma mbesa syake, inasya shukurani sana. Na nĩ ready numye ngoma mbenga, nĩmũnenge wathi kana mwĩw'e raha. Tondũ wathi ũũ watata kũthĩny'a maisha makwa sana. Mpaka daily, daily, mpaka sitavikĩte saa 2 sya kĩoko kwakwa ndiĩsa ũkoma. Saa 2 sya kĩoko syavika, iyo no saa yu ngwĩkĩa mem mufani isu ngome ĩkwina mbathi. Aĩ ndũkomaa? Ekai, kũlya, vena mwana ũũ no akũelesye yu maisha makwa. Ona wa yu aketha no ngũnenge twasita namba ya madam ũsu inethaa nake akũelesya. Akwĩa mũndũ ũũ ona etha ti ũkũkwa yu, vena kĩndũ kĩthaa nzĩnĩ kwake. Ndũkomaa? Tondũ vena kĩndũ nĩiwe nĩnekĩa vaa kũtũiwe nĩ kaletiũ kau. Kaletiũ kaa kakwa. Nekĩa mũsyĩ vaa. Waĩle ũkwona, yu twasye ndikaleketye ta vau. Waĩle ũkwona kathiũ kau kanzũvĩsye. Kaĩ twasye ũkew'a wasya no sense. Aĩ kyaũ? Wanekĩa mũsyĩ vaa kũtũ. Nyaĩle we nũkũse, nũkwa kaletiũ ku kaĩle waĩle ũkwona kathiũ kau kakoka mpaka. Kathiũ kau ka wasya ũla ngwenda. Twasye nditũmĩa material mene ũtunga mbathi syakwa yo. Ĩtiri ũku twasye nĩw'e wasya wa mwini ũsu ndwĩ ĩũlũ. Nakwa nenda ngita yume yo ĩ ĩũlũ. Wasya wa mwa ũsu ngũkĩtwa ũtũmĩa vaa kũtũ ngũnyivya wasya wakwa ũlika wĩthe ĩw'o kwĩw'ĩka nesa yu. We wana kũtũ mũsyĩ? Mũsyĩ akilevete? Pau yukwa syũvika saa 2 isu. Nĩ ainoie masũa paa ngũtiũnio bado. Nendee no manzia wathi wakwa ĩtiri ũkĩla ngwenda nĩkũnĩa. Keko ĩtu mũtethya rekodi ici nĩ myaũ. Ũkatiũni wasya na mũsyĩ wa minda wĩ kũtũ. Ũkona mpaka kaleti ũku kwĩw'a. Mpaka ona vena mũthenya ũngĩ nakailĩlĩte mesa ĩnathi ũku. Mpaka keĩkya kai ũvalũka kũla. Anongamya kongama. Nakailĩla vu nakwata ingĩ natina. We no kosonga. Nakũlya kwani ko kyaũ. Twĩna 18,600. This is so interesting. Ĩla tũtambĩte ũmina kĩlungu mwano. Sandi, twĩna 19,000. Imagine bajala 1,000 kĩla mũndũ atũmethĩa na tũmine. Ĩĩ, nenda nĩmũnenge si over 20,000. Nĩ zile mwezi yang'ĩte. This balance ĩla ĩna ĩũlũ wa this, whatever I'm seeing. But kĩla mũndũ, oyu enda ve andũ 10 manzyaĩtye matũme, nenda nĩmũnenge ngili mbao kwambata. Nĩsiwe ngili mbao no akwate ona mbathi itatũ kana inya ngũneena na makaela makũnaa, ngũneena na mwene Mbora studio. Wao ni organize mwene studio. Bas. Wewe wende we record wathi? Nyie nenda ũrekodi wathi, ndikwenda mbesa yenyu ĩthũkũme part ĩngĩ kwakwa. Nenda ĩthũkũme part ya mbathi, tondũ mbathi ũkw'a ti syakwa, no syenyu tondũ nyuo mũkethukĩĩasya mashambiki monthe. Isyo, ti syakwa. Tondũ ndumya wathi twasinga ikavunyu, ĩkai wathi kwa mashambiki monthe. Wambĩa ndũkoma, yu mũthĩ ndũkoma. Ekai. Ayu wenda va? Nyie ona twathi nũkwa una ndina kaleti ũka. Wambĩa ũtũlĩa vaa nzĩ. No, nyie nasungulika nonako mpaka masaa ala makwa ngwenda. Nyie na kaa nĩ thayũ nĩ sawa. Nĩ best sana. Ai. We, twĩna 19,200. Tũsũĩsĩine nĩvike 12,000. Namba ĩsu mũsave, save namba yake nĩvũie simũ. save kana mũmũkũnĩe ũnĩ. Bernard Manthi, asante sana, nĩnakwata ala nasya mongelele 50. Kĩla mũndũ atũme 50 tũmine. Na tũmine show masaa makwa mathela. Masaa makwa mathela. Twĩna 19,200. Enda M-Pesa tiyo yang'ĩte. Nĩngũmwĩa sisye M-Pesa balance. Nĩnĩsĩ nĩyang'ĩte. Andũ aa matavye ndĩo kĩndũ, matũngĩe mũvea, tũtambĩte ũmina. Kana tũkũnĩa kawathi kamwe? Aya, ambĩa, kũna kawathi kamwe wainĩte vau, twende na kweteela sivike 4,000. Kana nenda wĩkĩe pin yaku vai. Thank you so much. Ala mambĩa tũma silingi, endelea na amwe mũtũme tũme. Mekie ona vaa makethukĩsya tondũ Aye, ndenda mayosa material maku. Nĩ kidogo. Ndenda mayosa material. Ona makosa yu kĩmweni na mengi. Ona no nzaũkĩ ona etha no ta itano vaa, etha imakwenda kwĩthukĩĩsya mew'e ve na kĩndũ. Wĩsu ona isu makosa isu ndikũlya. Tondũ syĩvo mbingĩ naĩ. Yaani, yu amwa, vai thĩna mose material. Ona makosa ve nũndũ. Mose mwezi ĩkũnĩtwe. Tondũ ona kĩla ina post ĩngĩ nasĩtye Kataani Boys Band. Ve ona mwana ũngĩ ũnangũnĩie. Ambĩa, wĩsĩ Kataani nĩniumĩtye mbathi. Nye, simwati, ngũmbũkũlya ũkũlyo simwati. La isu ĩko ĩsiongo nĩyambĩa we mwai. No niĩ brother wakwa embĩie, twĩkese ũtinda tũsumbuana. We ĩte Kataani original. Namũkũlya iki wavindĩsyo. Navindĩsya no mũndũ kwĩtha ũnendaa kũyo ĩsitwa kya mbandi tondũ. Haya, enda. Mwana tũkũne, babe, okie na mũna wake wa rhythm. Jose, Jose. Nenda mũtũkũnĩe ũkamũtambĩte ũmino. Ko kidogo kũtũsamĩthya ũkaini nũndũ mwĩkaa practice, nũndũ mwĩkaa practice. Tukimalizia. Play by TF card. Aya, twende kazi. Kala kamũndũ kawati kĩkungu kew'a ĩngĩ mĩtanĩthya, nĩw'a kaindavya kana nĩkavika nako kĩteke na woo. Kala kamũnati nĩkũkua kaiweta kũmĩtanĩka na nyie kavangĩthĩtye lĩu mwaĩlu kĩsũmbany'e kwakwa mina. Nĩtatie nyie mwa kũsemba nako ngakatavya katũlĩse nyie kakatavasya kaĩsa nyie mwa kũtũlĩsa kew'a mũyo. Ndũlwa nĩtindie ndikakũlasya we nĩkĩ kwani ũtenda kaimbĩa mbesa nĩsyo mwa syĩ na thĩna ĩ. Ndũlwa kamaniku katavisya mbee wa mbingĩ kweli mĩnathinyie ngeka kũseng'a nĩnĩkĩka mũndũ. Mĩnati kwanza kweli nĩkũlasye nĩkĩ kĩtumi kwanza makwa ĩ makwa mũmanye nĩnavikanyie nĩkananyie numa syera. Mĩnati kwew'ai mũmanye kana nĩnavika na nĩnasenye nĩ thengiũ mũno nĩkwĩthĩwa nĩngumya nyie mwamba ndi yakwa. Nĩnatatĩte wakwa kũthĩny'a nyie maisha makwa kwanza nyie ndiũlawa mbaka ngesa kũthi mbaka ĩlũ mĩnati nĩ kana numye mbathi. Wathi wa Kĩkamba watatĩte nyie kũthĩny'a maisha makwa makaĩ ngakũlasya nyie ngesa kwĩkany'a ata nĩ kana nyie numye mbathi. Imagine nyie wakwa mbaka ngesa kũthi naku kwanza mbura thaundi nĩ kana wakwa nyie numye nyie nthakame nyie mwanumye mbandi. Ĩndĩ nyie ngew'a wasya nyie ngewa nĩ Mũlungu mũnati we wakwa we tũlĩsa kĩsũmba ũkesa we kumya mbandi yaku mũnati. Ngamũkũlasya we Mũmbi ngesa kumya nyie mbandi yakwa ĩndĩ nyie akambonethya we tũlĩsa mũnati nĩ kana wĩw'a era. Ndiũlawa wakwa kwanza nyie kweli nyie ngatũma mesenji ngatũmĩa mbaka mbia ndo ĩndĩ wakwa ngew'a ra kwanza mami. Ndiũlwa natũmie mesenji makai kwa mbia ndo mĩnati yakwa nyie akakũna simũ nyie ngew'a ra ngasya nĩ thengiũ nyie makai. Kũvika kwake mashambiki makwa ngew'a ra mũno nũndũ waĩthĩwa ambonie wakwa akew'a ra ngamũtavya nĩ thengiũ mũno. Tiũlwa namwonie mĩnati yakwa ngasya thengiũ, ĩndĩ kwew'a we akambonethya, tũlĩsa mũnati nĩ kana tumye mbandi. Ndiũlwa mĩnati yakwa nyengelew'a, ngatavangaw'a ngewa makaĩ, ngewa tũlĩsa mũnati nĩ kana nye tumasye mbandi naku. Ngamũkũlya kwani we nĩkĩ naku Mũlungu, mbona ndwenda nye ndyumya mbandi, akambonethya tũlĩsa we ve na mũnati wĩ vandũ vau. Kwakwa nye ndiũlawa ngomete kwakwa kĩsũmba mĩnati nye yakwa nye ngonw'a nĩtũme mesenji ndũmĩe mbia ndo mĩnati makaĩ. Kũtũma mesenji kwa mbia ndo kweli mĩnati yakwa mũyĩw'e nye akambosa ta mwana wake nye ngew'a mũyo nye makaĩ mwaĩ. Shukurani kwenyu kwanza mashambiki nũndũ wa kumya mbesa syenyu nye nakwa nĩ sure kana nĩkwenda nye numye nye wathi makaĩ. Manyai kana nye nenda nye numye wathi wakwa mĩtaanĩ nũndũ nĩw'a mũyasya nye mwĩ vata na makoma makaĩ. Ndithyũkathyũkanga kũno mĩtaa kwanza ndiũlwa kwanza mandavasya makandavasya we ndwete wathi nĩ kana wakwa twĩw'e raha. Ndimakũlya mbona nĩmũkwenda nye numye wathi wakwa nye makaĩ makandavasya we ndwete wathi nĩ kana wakwa twĩw'e raha. Isu vu nĩkĩtĩte ũtunga vu veĩ na veĩ wathi wĩ vandũ. Isu no kĩndũ yu kĩkũka, yu material kũkĩtaa kũka kũka. Vu wĩ vandũ kũrekondĩtwe. Vu ve vandũ kũrekondĩtwe vu. Naku mũndũ wosa nĩkĩtomwĩa shukurani sana. Tondũ wetha wakwata kĩndũ ũkeilye ũndũ. Thank you so much guys for supporting this guy etawa Kataani. Boys Band, yeah. Boys Band nĩyo mbandi ĩla nzaũ vyũ Ũkambanĩ na tũkwĩkĩa kana in a very few days to come, avena the latest. Avena tũwathi tũseo sana kwanza. Tondũ vena kũmwe kwanza nambĩte tondũ ngambĩlĩlya nĩtinĩte kũu makanisanĩ. Namba ũkũlya mbona mĩsikitinĩ ndiona motũmĩa keyboard, mbona Akristo itũtũmĩaa? Maũkũlyo asu imo ngwenda nĩtavaw'e ikĩ. Nũkwĩw'a? Awe ndothi mũsikitinĩ wekana. Wathi mũsikitinĩ ũketha vate keyboard. Nye inaslimĩie mpaka ikuwa kuvĩ kĩndũ ngwelesya kĩndũ nendete mpaka. Inaslimĩte lakini nakola nethĩa hapana. Tondũ nendaa yu nũkwona ũthi mũsikitinĩ kũu, nendaa yu Ngai wakwa e vata nakwa tondũ yu ĩsĩ vena kĩndũ nasomie o vau. Kana wesa kwĩtha yu nũke vaa ve mashambiki nĩmakũlya ĩ, mbona mĩsikitinĩ kwĩtũmĩawa syĩndũ ta magitaa, ma keyboard, akĩkĩ kũu kũngĩ itũtũmĩaa? Why? Ndekele vau Kataani. Nĩkwetee kĩla ũseo mũnathi ũrekodi wathi mũseo. Mashambiki na ana mwana mo support makwetelete, twakwata ngili mbao plus. Thank you so much. Ala onthe matuma, asanteni sana. Thank you na vaa maandĩkĩte tutatuma kesho. Kwanza mwambĩa asya, mwasya, ala ma promise nye ti, vaikwa mũndũ esa kũandoa. Kama umepromise utamtumia, mtumie. Namba yake ndio hiyo kwa kioo, namba yake ndio hiyo kwa screen yako, namba yake nimepeana kwa Facebook. Pe jamaa wasya, mimi si fan wa Mbenga, lakini huyo jamaa amenipendeza sana. Yakwe vula nĩtĩona ku gospel ko. Yu kwanza taka ũkwĩw'a yu ngwelesya ku ka makanisa. No ka gospel wĩkĩte, no gospel wĩkĩte, kũte no gospel. Kawona mapastor makosa methukĩĩsye. Ve mũndũ, nĩmanthĩte mũndũ wasya tutakutumia 5,000, ona ti Mũkamba actually, ĩndĩ andũ makwendete. Abe ũngĩ wasya, matũmĩte message mbingĩ. Hiyo namba msave, mpigie kesho akiwasha simu. Lakini amesema halali, kwa hivyo after 1 hour endee kia simu mwaki. Wĩthĩe nĩmwekata, nĩmwawasiliana nake. Asanteni sana, tumepata 20,000 plus in 15 minutes. Thank you so much for your love. Nyie nĩtawa DJ Biado, ndikwendea kĩwĩoo kĩseo, twĩthĩane wa kwambĩlĩlya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Lakini ũnĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kwambata Kwambata twĩthwa nake mũna wĩtawa Sultani Boys kana Emoro. Kwa hiyo ĩndĩ ndũkolwe nĩ kwĩlola kĩlungu na Star Kĩvĩsĩ Mũtongoi FM na Mũtongoi TV. Waku yu nĩ kũine. Wakwa nũkũthĩnine. Na ũyĩtwetea wathi tũthaũke. Nyie ndiamina wĩa wakwa. Yu nĩwe watia wathi waku. Thank you so much, mũnakwa ndomwete studio. Ĩla ĩngĩ mũka mwele yu mũtwete wathi. Ndũkoka nake twetete ngoma yakwa. Tiw'o? Ngũka vamwe yu notũnga mũvea mpaka ngoma syo tũngĩa mashambiki mũvea. Tondũ nĩthi su kwambĩĩa yu ũnĩ kĩoko. Nĩ nĩgũtunge yu wa mashambiki yu ngũmatavya mũvea sana. Inashukuru. Ũnĩ kĩoko yu ĩthe ũtungie? Ũnĩ kwakya navika nyũmba kwakwa, mbona ndiĩtĩkĩla ona kwĩilĩla. Ngamba ũlika vu nose nambe ũtunga mbathi ta ilĩ, nĩw'e nathi situnga kana nĩthũmũange kidogo, siũvika saa 6. Nĩsyoke ingĩ o ĩla ngomanĩ. We, yu ĩvanga maũndũ ma studio wĩthe ũtungie o mbathi ingĩ. Yo, na kwavangĩthya studio, ndũkambe kwongeleela, isu syavika 1000 na syingĩva mũno, ndũkambe kwongeleela, amba eteela ũu. Amba uma, amba kũolanga, isu syingĩva mũno. Nambe kumya onetha no ta itano. Ndũkatunge kyumwa kĩ. Kai, ndiĩ sawa. Thank you so much for watching on Ndala Maelya Kĩlungu. Jose, my senior cameraman. Mũndũ ũkwĩtwa Brian, nthĩnĩ wa graphics, mũna wĩtawa Makulovu, ũla nĩ director wakwa, nake Lois. Thank you so much kwondũ wa kwaĩlya kĩlungu. Twĩ nthĩanĩ wa kwambĩlĩlya Ngai atũandĩkĩe yes. Kĩla ũndũ w'onthe, twendei na kũsupport wathi wa Mũkamba twakasya, we are the Benga Nation. Witũ mũnene, kũsupport, kũpromote na kũenjoy Benga music. Nĩtawa DJ Biado wa Kitwa Mũsyĩ, President Benga Nation. Tiwa nesa. Awite.